Phuloni ahavar arat atum kaprek kaprek political party pen che-odunsi APHLC along kachepa-ongdun. Non MP elections nangtebokbom apor ahut rat chari asong atum pen rong ajom along mei kepadoponbom ason thakthaksi APHLC asong atum ta MP kilik kachepahaiponji aphan rong ajom along mei padoponbomlo. Lasonsi Vosik niphai 16 arni Phuloni constituency kaparlo Sender Rensing Rongpi pathoklam along APHLC asong pen cheroktok amei padoponlo. Dhoniram Timung pen kacharipon amei along rong arat atum akaprek kaprek asong pen che-odunsi Karbi Anglong arlo Sixth Schedule ajakong longvek nangji pu kamatha arat atum BJP lapen Phuloni Independent asong along pen che-odunsi APHLC asong along bang 10 atum chepa-okdunlo. APHLC asong along kachepa-okdun atum aphan song ajabang Rajesh Tisso pensi man kedo Karbi poho pen arjuponsi song along dengponlo. APHLC atum ke rat aphan kachobai kachongthui asong kali. Re-election ke dovekji pusi APHLC kongchunbang Sarkiri Rongphar pen ningjepon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Lapen anuttin damthu lonang. Ako damthu lonang. Bina Kram. Nanglitum non kevangji along chepahaipondet pote nanglitum pisi klem pangchengpon? Lahelo neli ahin pen puji pu abangke non la Hemprek pen Sixth Schedule pu aphuthak nelitum manghu mati. Sixth Schedule pangtang nangji pu thang ko Hemprek hanghe. Laso alam abang kali. Hemprek ta kachohang nangji ke ha Delhi Parliament along do, kangni sar atum aphan pharo pho se MP atum aphan itum kapakroi nangji alam aso kali la. Lasi Hemprek ke piri longlok tahai, penap longle tahai. Ma itum ningkan 5 lone, ningkan 10 lone, labang itum chipu thekthe non amat abangke. Labang jota pu dak thekthe. Ta penap longle tahai, lapu thekthe. Setame neli ahin pen puji pu abangke Hemprek longle esek, dak itum Diphu along, ehem atiku along keklem un ason keklem nangji mati. Voter list along konatso keche kebi aso amen ingthan nangji puke ha Delhi le kedam nangji kali mati. Dak council ahem arlo emethang amonit atum, Ronghang atum, Teron atum, latum si klem nangji. Pi apotlo klemkledet ente? Hemprek ke lake pini ta hangpo, penap ta hangpo, hangverpo. Seta non abangke ha Delhi along damde aphrang dak ehem atiku keklem un ason pi apotlo klemkledet ke? Lasi ningje mati itum ke. Hemprek hang nangnelang pule ningje kali ke. Lasi non rat kipu nangji abangke dak Diphu rongsopi along ehem atiku along keklem un ason abangke non amat klem pachunvek nangji, keche kebi aso amen ke voter list pen ke ingthanvek nangji pu anuttin nangli nahok aparty do ta ningje tha to la abangke. Isu isu apharman lo ke lake. APHLC asong aphan det boli do mati lake. Kadokave apharman lo, itum si rengdok rengni pu lake. Lasi labang he kadokave ta ningje ik tha laso alam abang. Neli ahin pen choningri lo. Lapen Hemprek aphuthak abangke lahelo. Pini ta hangjokje, penap ta hangjokje. Lapen pini penap itum chesongse pulotangte mo isu isu akai ta hangjokje. Lasi mo isu isu akai ta hangjokje pulotangte non laso ove pachundet nang. Lasi rat aphan nelitum ahin pen lamchak lo, Hemprek apharman ke akaprek ipu pen seta Hemprek kelongji aphan abangke arjap thipsi doji. Lapen Hemprek pen